Peep-pahvil aitab ajas hüpata Unibet. Mängijatelt mängijatele. Tervist, eetris on Peep Pahvi ajahüpat järjekordne saada ja kui siiamaani oleme rääkinud sportlaste ja treeneritega, siis seekord on meil stuudios mõeldes eriline külaline, ehk siis kõikide sportlaste ja paljude fännide vihameeste esindaja, ehk siis korvpallikohtunik, legendaarne mees Atso Matsalu, tervist! Tervist! No on siis kohtunikus kõige ebameeldivamad kujud sportmänguse? Noh, kuidas võtta, aga noh, kahjuks on selleks, noh, selle mängu osa ja me peame nendega olema ja elama, nii et aga eks alati, kui keegi on kellegi poolt, siis teatud kohtunike otsused on ju ebameeldivad ja ei ole meie kasuks, nii et aga noh, eks sellega peavad kohtunikud elama ja ma arvan, et see on üks mängu osa ja kindlasti on ka see, mis nagu on, mis vajab kindlasti ka mängu osalisel arusaamist kohtunikest ja nende otsustest, nii et noh, kindlasti siin on ka osa selles, et tuleb ka reeglid tunda, need, kes need kriitikat selle koha peal teevad. Kindlasti. No ma tavast alustan saadet sportlaste, kes küsin, millal viimati oma alaga tegelesid. Ma küsin, millal sul viimati vile suus oli? Minul oli viimati vile suus, kui oli Martin Müürsepa lahkumismäng. Martin isiklikult kutsus, nii et mis toimus Saku hallis ja olid legendid mängisid, nii et see oli minu viimane. Kuigi ma olin otsustanud, et ma enam ei vilista korvpalli peale seda, kui ma ta tegelikult kappi vile panin, aga noh, Martin palus, et ma tuleks, siis ma ei saanud seal see kord ära öelda. No see oli show, eks ole? See oli show, aga noh, ikkagi selles mõttes oli nagu vile suus. Ei, muidugi, jah. Et see üks asja võib ikka teha. No lähme kõigepealt siis sinu noorusaega, et nii palju kui ma tean, sa natuke korvpalli, võrkpalli mängisid ikkagi noorus ise ka, et olid natuke spordimees. No ikka olin, jah, ma mängisin ka liinreoonis spordis, mängisin noorteklassid võrkpalli ja siis natuke ka härra Sepiku juures oskis mängisin korvpalli ka, sest mul ema oli ju kunagi Sepiku õpilane ja mängis Dünamos ja oli ka Eesti koondise naiste Eesti koondise kandidaat, nii et korvpall oli nagu veres hinges ja siis sai ka pärast mängitud Temptis nii võrkpalli kui korvpalli ja isegi tuldud, ütleme, Balti paade meistriks, aga noh, ütleme, seal ma nii suur põhitegi ja muidugi ei olnud, aga siis pärast sai mängitud korvpalliga veel. Selline klubi oli taksopargis nagu Tempona, kindlasti sina mäletad seda ja siis seal sai mängitud ka teises liigas ja esiliigas korvpalli, et noh, natuke seda põrgatatud on, aga noh, eks siis tuli see vilistamine, mis sai nagu põhiasjaks. Aga kui sa nooruses mängisid, noh, oli siis võrkpall, korvpall, oli sul mingid eesmärke ka või tunnetsid sa, et sul on nagu mingi võimalus kuhugi jõuda või see oli lihtsalt lahe tegevus, et sai kuttide koos seal möllatada? Vaata, meie ajal see nagu mäletad, tehti kõik asju, me mängisime isegi, on ju jääokit mängisime, on ju seal majavalitsuste vahel, et nagu see sport oli nagu selline oluline osa elust ja ega sellised muid kõrval asju nagu tänapäeval noortel võimaluse siis ei olnud ja siis sai ka kõik asju tehtud. Aga ei, ma ütlen, ega mul otseselt ju mingit suuri eesmärke selles mõttes ei olnud. Juma ei olnud nii andekas, ei kummaski, ei võrpallis ega korvpallis. Nii et, aga noh, tagamängija rolli ma seal mängisin ja selle ajal ka mõningaid kolmeseid ma ikka sisse sain ka esiliigas. Nii et selles mõttes päris nii uhm ei olnud. Et. Oli tollal sportlikult mingid eeskujusid ka või mida sa ise jälgisid? No. Kalevi korvpall, võrkpall, no mõlemad olid sellised nii ja naa seisust oona, kui sa noor olid. Jah, ega see aeg ju oli see just see meil see Kalevi raske aeg, on ju, kus nad seal virelesid Nõukogude Liidu on ju esiliiga piirimail. Ja, aga noh, eks meeskujud ikka olid kõik mängijad, nii Tammisted kui Thompsonid ja neid sai ka ju vaatamas käidud. Mul ema oli ka omal ajal vabariikliku kategooria laua sekretär kohtunikult. Ma ka väga palju käisin ka mängudel ja käisin ka Eesti meistrivõistlustel numbreid panemas ja keeramas nuppuga, nii et eks neid kõike sai ka selle ajal lai ka väljakul nähtud. Aga sa võib ütleda siis see, et sa kohtuniku ameti pool hakkasid vaatama, et see ema mõjutus
on nagu päris suur või tema tegevuse mõjutus? Tema tegevuse kindlasti, jah, ta oli lauasekretär ja ma käisin mängu ja nägin neid vilistamisi ja noh, sealt oli ka selline legendaarne kohtunik, keda kindlasti paljud mäletavad, et Ants Käbi omal ajal on ja kui tema vilistas, siis saal oli tasa ja mängijad ei ole ühtegi sõna öelda, nii et eks seal kindlasti see mõju oli, miks see selline korvpallikohtuniku siis korvpallikohtuniks hakkamise huvi tuli. Aga mis see siis tundus nagu lahe, et noore poisine vaatasid, no näe, see on nagu kõvem mees kui mängijad, et kogu võim on tema käes, et vaat, ma tahaks ka sõike mees olla või? Ei, ma nii sellel ajal ei osanud üldse vaadata. Tegelikult ma ju tegelikult hakkasin korvpalli vilistama aastast 86, kui ma sõjaväest tulin ja sattusingi sinna Tallinna siis taksoparki tööle ja Tempo klubisse ja seal olid sellised siis ka tuntud oma aja kohtunikud olid Matti Metas oli ja Toomas Liibe oli ja ka ju tuntud korvpallimängija, et läbi nende siis ma ikkagi sain selle pisiku külge ja muidugi suurtugi oligi Ants Käbilt omal ajal, kes oli siis kelle poole mul siis ema palus pöörduda ja siis Ants Käbi siis toetas mind sellel karjääri algusel oma oskuste ja kõigiga, mis tal oli. No ma vaatasin järgi, et sa said nii-öelda vabariikliku kategooria, mida iganes see täna peal ka ei tähendaks, said 87. aastal, et sisusid siis aastaga jõudsid nagu sellel tasemele, et võisid siis, mis sa siis andis Eestis, võisid vilistada Eesti meistrivõistluse või? Jah, Eesti meistrivõistluse vilistada ja vabariik kategooria andis ka liidulistel võistlustel juba kuni esiliiga vilistamise võimalusi. Nii et selles mõttes see oli nagu oluline kategooria, et võimaldas käia ka siis suurtel Venema avarustel vilistamas ka ütleme NSV Liidu meistrivõistluse nii noortele kuigi siis naistele ja meestele. Kõrgliigat ma ei saanud vilistada, ennem tuli Eesti Vabariik ja sai see suur nõude liit, sai otsa, aga üldiselt ma tegin suht ruttu karjääri, ütleme siin ka Eesti mõistes, ma arvan, 87 ma vilistasin juba jah, Eesti meistrivõistlusi. Noh, seda siis kõrgemat taset ja sain suht ruttu sinna, jah, ütleme Eesti toppi, nii et selles mõttes nagu Karl Junge parant, no keda me teame ka kõik kohtuniku, on öelda, et selline asi antakse pool, peab olema emapiimaga kaasa antud, julmul siis seda oli natuke emapiimaga kaasa antud. Aga mis selleks toona tegema pidi, et vabariikliku kategooriat saada, et kas lihtsalt tuli mingid kursused läbi teha mingi füüsiline test või ütleme ikkagi nagu mängu olukordas ka kontrolliti siin? Noh, eks loomulikult vaadati, ja siks seda siis selle ettepaneku, selle kategooria saamiseks tegi siis mingi kõrge taseme, ütleme, kohtunik. Noh, selle ajal siis näiteks Ants Käbi, kes oli siis kohtunik kogu esimes, et see, sealt need, selle kaudu need ettepanekud tulid, aga ma pean tunnistama, et ma ei mäleta, et selliseid füüsilisi teste, mida me nüüd oleme selle ajal teinud ja uue Eesti ajal, et selliseid teste kindlasti ei olnud. Ma mäletan, vist Vene ajal oli see 3000 meetri jooks oli staadionil. Seda tehti ja ei, kindlasti testid olid kindlasti ka, ütleme, määruste tundmiseks. No sa ütlesid, et jõudsid käia seal Nõukogude Liidu avarustel ka, et no see on alati selline huvitav ja põnev maailm võibolla, mida noh, tänapäeva noored inimesed ette ei kujutagi võibolla väga hästi, et kuidas need määramised olid siin, ütleme, esiliiga turniiridele, naiste turniiridele, ma ei tea, noorte mängudele, et kuidas see asi käis, et kas selleks pidi nagu midagi nagu ekstra tegema, ma ei tea, kellegi pudel konjakit või assortiikarbi viima, et sinna saada või kuidas see asi käis? Noh, eks selle ajal need asjad käisid natuke teistmoodi, aga eks nad ja kogu see asi käis läbi Moskva, selle ajal ka nagu käisid ka rahvusvahelised määramised, nii meil oli selle ajal juba ju Ants Käpi ja Valdu Suurkask olid ka ju rahvusvahelise kategooria kohtunikud. Aga ausalt, ma minu puhul ma ei mäleta, et oleks mingisugused, et ma pidin kellegile midagi tegema. Ma arvan ikkagi see, et siit Eesti siis korvpalli föderatsioon või mis ta iganes see nimi oli seal piiritel, on ju kindlasti ja läbi siis selle need nimed andi, kes on vabariiku kategooriad ja sealt siis need määramised tulid, aga noh, ega ma ju... Ja ütleme sellisesse Nõukogude Liidu tasemel kõrgesse mängu ja nii ei jõudnud, ütleme, kus siin veel Antseek ja Matti Metas, kes vilistasid ikkagi neid CSKasi ja Salgirisi ja Stroitilisi ja kes nad siin meil siin Nõukogude Liidu meistriliigas olid, nii et seal käis see mäng nagu rohkem kui seal ale tähe allpool tasemel. Kuigi võib ju arvata, et tegelikult ütleme selle esiliigas või
või ka madalamates liigades, ütleme sellist no, paika pandud mängude tulemise võis olla isegi nagu rohkem, ju, et no, sõitsid kohale, öeldi, et no, täna peab see meeskond võitma ja nüüd vilista nii. No, minu ettekujutus toonasest ajast või no, mälestus toonasest ajast on selline igas, et juhtus igast asju. Ei, noh, moosimisi oli ja kindlasti ja isegi noortevõistlustel ma võin väita, olime jah, kus me Odessas olime ja et sellised, noh, lauad kaeti õhtu ja kutsuti ja aga ütleme jah, sellist mingit, ütleme altkemaksu otseselt sellist pakkumist ei olnud, aga selliste muude hüvede pakkumine oli küll, et nagu anti mõista, et oleks parem, kui see võistkond homme võidaks. No. Et sellised asjad küll, et selles suhtes on see lõigus. Et selles suhtes see koht on hea olla, et sõid head paremat, kui läksid kuski vilistama head paremat laua peal oli nagu kogu aeg, et lusika võis kalamarja sisse panna. Jaa, seda Nõukogude Liidu ajal oli küll. Ja. Selle, nii ta selle ajal oli. Kui palju toona see rahaliselt sisse tõi, et ütleme mingi liidu esiliiga mäng, oli see nagu mõtet ka või no, toona sa ei osanud ilmselt unistada, et sa ma ei tea, jõuad kuskile rahvasvahelise tasemele või mõtlesid sellest juba siis ka? Ei, no Nõukogude Liidu ajal me ei osanud sellest üldse mõel. See oli meile, ütleme, selliste vabariikliku kategooria kohtunikel ja sellistel noortel meestel, see oli ikka nii kauge unistus, kõik teadsid, et see asi käib läbi Moskva ja seal need asjad otsustati teistel tasanditel, et aga ei, noh, tasude poolest võib öelda, et ega me tegime seda hobi korras, aga need mängud olid seal mäng, ma teeks, oli 3 rubla või noh, ütleme, kui sa olid mingi turniiri nädala vahetus, ütleme, esiliiga turniiri võibolla said mingi 30 rubla, et noh, ütleme, selle ajal nagu seda, ütleme, täna, kui need finantsid on tõusnud, ütleme, suht kõrgele tasemele on ka selline finantsmotivatsioon kohtunik ja siis selle ajal oli ta lihtsalt ikkagi, et sa tahtsid seda teha, tegid seda tõesti nagu sellise hobina ja hingega, et sulle meeldis see asi, mida sa tegid lihtsalt. No võimalus oli ka ikkagi käia ringi ja ütleme elu oli nagu seiklused nii ütelda. Jaa, seda küll, jah, et ikka põnev oli ka, ei poldi kusagil käinud, noh, ei poldi ju Kirgiis ja Uzbekistanis käinud, noh, erinevates Venemaa linnades on, et selles mõttes sai ju avastada seda suurt Venemat ka, aga tõenäoliselt muidu poleks sinna kunagi sattunud, ütleme. No Kalevi filmist, kes nüüd on vaadanud, seal on ka üks koht, kus Kalevi meeskond jõuab kuskile, jumal teab, kuhu Venemaal ja siis seal on need vaated saalidele ja tuširuumidele ja WC-dele ja asjadele, et kohtasid ka sellised ekstreemseid olmetingimusi seal kuskil Kirgiisas või jumal teab, kus ringi sõites. No, ma ei oska muidugi öelda, kus see Kalevi filmi tegi ja need ruumid leidsid, aga need on üks ühele sellised, nagu nad selle ajal olid, et seal nagu oli, see oli nagu väga hästi ära tabatud ja mõnedes kohtades ei pruukinud vett olla, ei pruukinud sooja vett olla ja noh, saalid olid täpselt just sellised, kus see Kalevi filmi ajal mängiti, et ega need ekstreemolukorrad ja noh, ja ega hotellid võib ka tänase võrdluses öelda, et võib olid sellised 1-2 tärni tasemel, et ega, jah, ekstreemsust oli palju selles osas, aga noh, see ümberingi jälle see foon ja kogu see, ütleme, selline sõbralikus ja see nagu ju öeldakse selline venekeeles on hea sõna kosti prinst, ma nagu on selline hea vastuvõtt, et see nagu kaalus selle kõik üles ja selle mõttes oli see ikkagi, ütleme, fun. No tuli uus aeg, astusid kohe nii-öelda rahvusvahelisele karussellile või nägid kohe ära, ma olen 92 aastal olid juba teinud FIBA litsensi endale. Jaa, meil oli, tuli võimalus Eesti sai rahvusvahelise siis korvpalli federatsiooni siis liikmeks ja siis tekis ka kohtunikel kohe võimalus ka siis või tähendab siis nendel alaliitudel saata ka siis ütleme kohtunike kandideerimaks rahvusvahelise kategooria kohtunikuks ja noh, me kasutasime selle võimaluse siin kohe ära esimesel võimaluses, seminar toimus Oslos ja siis mina kadunud Belov olgu talle mulk kerge ja Harri Nuka, siis kolmekese istusime minu laada 2105 ja sõitsime selle autoga siis ka meie ütleme kadunud Estonia peale ja Estonia ka siis Rootsi ja Rootsis siis lasime selle laadaga siis sinna Oslosse, kus see seminar toimus, aga noh, aga ma võin sulle peab öelda, et me ei tea, meil poolt aimuga kuhu me lähme.
et mis seal olema hakkab, mis seal toimuma hakkab. Et see oli nagu, see oli täitsa, noh, meie jaoks ju täitsa uus maailm, on ju, noh. Eks see ju, noh, eks me kartsime natuke keelebarjääri ka, kõik ju käis inglis keeles, no selle ajal oli kolm keelt, oli veel nagu ametlik, enne seda oli kunagi FIBA keeled, olid vene, prantsuse, inglis, aga selle ajal, kui meie juba läksime, siis oli ainult prantsuse ja inglis keel. Ja siis Oslosse seminar toimus ja kahjuks, noh, või aga õnneks, ütleme minu puhul õnneks otseselt seminarid, siis läbisin ainult mina üksinda, Belov ja Nuka sealt läbi ei saanud, aga ma arvan, see oli ka neile väga suur kogemus. Me vilistasime päris korraliku turniiri, kus meid innati, see oli Põhjamaade turniir, seal mängisid Leedu ja Eesti mängis isegi ja Läti ja Soome ja Rootsi Norrad, et mängud olid väga, väga isenesest väga tasemel, nii et selline kogemus oli ja õnnestus rahvusvahelise kategooria saada ja noh, ütleme esimesena siis Eesti rahvusvahelise uue aja ja rahvusvahelise kategooria koht on ikkagi suht alguses avanesid ka suured võimalused, käisin koha olümpiakvalifikatsiooni vilistamas ja siis käisin Eesti koondisega vaata seda EM-ile pääsemise koalitsiooni Poolas vilistamas, et ma sain küllaltki päris häid mänge sain kohe ja siis käisin selles siis kõige edukamal Eesti koondisega ka seal 93. siis EM-finaalturniiril. Kõige me tunnistame, seal ma ühtegi mängu ei saanud, rukina. Okei, okay. Aga ma tulen natuke veel tagasi selle osa käigu juurde, et noh, 92. aasta, noh, väga palju teistelt poolt kunagi lääne maailma veel saanud selleks ajaks, et võibolla mõned olid sotsimaal käinud ja mina poolt nõudu ilu piiridest selleks ajaks veel välja saanudki. Läks veel aasta või paar mööda, kui sain ka välismaale esimest korda, aga kui suur see sõike kultuurisokk, üks asi see, et noh, näha seda osad kui sellist, mis on nagu noh, vägev linn ja siis teine asi see sa ütlesid, see erineva maailm nagu kohtunike mõistes ka võibolla, et kui palju see, mida seal nõuti erines siis sellest, mida siin Eestis nõuti. Noh, eks mina olin küll käinud korra ütleme Soomes 80 või 90, 89, 90 korra, et noh, mulle nii väga suur soks ei olnud isenest, aga noh, loomulikult täitsa uus maailm ja aga noh, seminar see ikkagi erines täielikult meie kokemustest, ütleme nii, et noh, kogu see lähenemine ja selle ajal olid siis kindlasti sina mäletad ja paljud võibolla kuulajad mäletavad ka, oli Lubomir Kotleba ja Nar Sanolin olid siis selle ajal instruktorid, ütleme ja kogu see ülesehitus ikka oli meie jaoks ikka totaalselt uus ja noh, ja teine muidugi asi ka, et võõrkeeles asi toimus on ju, ütleme ja ütleme siis ütleme ka füüsilise testide pool oli väga karm, et täna isegi on lihtsam, me tegime joonejooksu ja siis tegime selle kestvusjoonega ühe poole tunni pärast veel otsa, nii et see oli päris karm kokemus iseenesest. Oskasid sa valmistuda selleks? Ei osanud valmistuda ja ma pean tunnistama, et ja siis täna, kui meil kohtunikud jooksevad seda 10 minutit, seda noh, siis joonest jooneni lõppu, siis minu ajal oli see 12 minutit, noh. Ja peale seda poole tunni pärast oli siis see traditsiooniline veel joonest jooneni jooks, nii et ma olin ikka päris ikka täitsa läbi, aga noor mees pidasime vastu. No sa ütlesid, et said ju kohe neid väga häid turniire ja mänge, kus tõesti ju suured koondised ja suured staarid ju tegelikult mängisid, need lisavalik turniirid ja asjadeks ole, et no ütle osalt, kas oli hirm ka, kui sa nüüd sellesse maailma esimest korda läksid, et pidid vilistama, oli kuidagi teistmoodi, no, kui sa olid siin siiamaani mingit kohaliku tasandit ja võibolla natuke liidu madalamat tasandit vilistanud ja nüüd siis järsku üksas laias maailmas. Ütleme nii ja naa, ütleme. No, kui sa lähed uude täitsa ju kohtasse, nagu ei osanudki midagi oodata, ütleme, otsest nagu hirmu ei olnud, aga noh, loomulikult närv oli sees, ütleme, ega sellel ju Poolas, kus me kvalifikatsioonigi turniiril käisime, see oli siis Petrovitsiga ju viimane turniir on sealt ta koju sõitis, et neid staare oli seal ikkagi väga palju, aga sai suht sellist tuge, ütleme, ka sellist vanemat kolleegid, et mul oli hea kolleeg, ilusti mõnetud, Prasauskas oli selline
kes ka osales temalt sai tuge ja aga ma ei mäleta, et mul hirmu oleks olnud, aga kindlasti selline närv oli ikka sees, kui esimest korda sinna väljakule läksid ja siis me ju veel vilistasime ka kahekesid, meie vastutus oli palju suurem, kui ütleme tänasel puhul on. Aga kuidagi ikkagi sain sinna sisse elatud ja ma arvan, et mida mäng edasi neid vilistades tuli see enesekindlust oli suurem ja asjad läksid paremaks. Ja, mis moodi on, ütleme, kui suur staari vilistas üks mängu, kus on mingi suur staar sees, et kas alateadvuses kohtunik püüab teda hoida või vastu pidi on tema vastu hoopis karmim? Kuidas on enne kogemuse põhjal seda välja tuua? Mina küll kedagi hoinud ei ole ja ma ei ole ka kellegile nagu ka üle vilistanud, et suur staar, et vilistan sulle just sellepärast, et sa oled uus staar, et sa suur staar oled, aga mina sellist momenti küll tunnud ei ole. Kuigi paljudele, ütleme, kõrvalt vaatatele kindlasti tundub, et no, see on suur staar, et teda hoitakse ja talle ei vilistata ja teisel pool sellisele, ütleme, teise taseme mängijale selline viga vilistab. Ma nagu enda seisukohalt küll ei mäleta, et ma oleks kedagi nagu soosinud selle kohalt. Kuigi ma pean seda ütlema, et need suured staarid olid kõige suuremad rääkijad muidugi. Et siin tuli jälle see kommunikatsioon, mida sa nagu pidid, slow down, et sa nüüd päris ei lähe väga, ütleme, ise emotsioonidesse ja hakkasin oma tehnilistega laamendama, et see oli see nagu tähtis moment, ma proovisin ennast hoida, et ma nagu ei lasku sellisesse konfliktsesse keskustelu nende staaridega. No ma kujutan ette, et kui siin nõukogude ajal rohkem selline vetteviskamise effekt, eks ole, et mine ja tee, et kas selle viba tasemel ja nende seminaridel õpetati kuidagi mängudeks valmistumist ka, et kuidas ennast valmis panna, üks asja nagu mentaalselt enesiga võibolla mõtelda, et kes seal mängivad, mis tüüpi mehed on või kas selline ettevalmistus kohtunud jaoks üldse on oluline? Ütleme, minu ajal ei olnud. Tänapäeval on. Tänapäeval käiakse läbi selleks kohtunikud omavahel räägivad, nimetatakse selleks pre-gameiks, on ju mängu ennetavaks, on ju vestluseks, on ju seal käiakse tõesti läbi, kes on problemaatiline mängija, kellele tuleb tähelepanu rohkem pöörata. Täna on see lähenemine hoopis teissugune, mis oli 90-ndatel, isegi rahvusvahelise tasemel, et sellist diskussiooni ei olnud, ütleme, et need kõik sellised asjad on tulnud hilisemal perioodidel. Ja ma pean ütlema, et kui need tulid, need pre-gameid, ütleme, mängueelsed, siis vestlused ja nõupidamised, et need on väga olulised. Seda tehakse täna Eestis, rahvusvahelisel tasemel igal juhul ja see on väga oluline, et ennetada just ka konflikte, mis moodi nende mängijate puhul tuleks käituda. Ja mis nende mängijate puhul siis tähelepanu pöörata. Nagu sisetele erime mängijaid. Võtame lihtsa näite kõigi puhul Metstak omal ajal. Me võime täna neist nimedest rääkida. Sa pidid seal lihtsalt tähelepanu pöörama, sest ta tegi kõik sellised asju, lihtsalt enamus kohtunikud nägid vendali kõrval pikali maas ja Metsak lajutas käsi ja ütles, mis juhtus? Ma ei tea midagi, mis juhtus. Ja kohtunik ei näinud ja keegi ei näinud. Ainult, kes teab, mis juhtus, oli Margus Metstak. Et täna on see nagu väga oluline, et sa pead teatud mängijad jälgima, kui nad teevad väga selliseid, ütleme, omapäraseid erilisi liigutusi, et neid tähele panna. See on mängi osavus, et teha need asja nii, et kohtunik ei näe. Teha tuleb igal juhul plätsi peal. Igast asja, aga tuleb teha nii, et kohtunik ei märka. Jaa, sellega ma olen nõus. Ja Metsak oli, ma arvan, Eesti mängijas üks osavam. Absoluutselt. No, kui juba FIBA tasemel vilistada, et sa ei selline noor, hakka ja mees, käisid ju päris palju seal väljas. Kas seal tagasi tulles näiteks, kui olid kuskid FIBA turniirid ja mängud tuld, kodus oli lihtsam vilistada näiteks Eesti meistriliigat, ma ei tea, veel madalamat asja, ütleme, see tase mäng oli võibolla aeglasem ja tase oli madalam, et kas üks madalamat tasemel mäng on lihtsam vilistada? Ma ei ütleks, et lihtsama. Ütleme, täna isegi mina peangi Eestis ütlema, sest esiliiga mängi võib isegi raskemaks kui meistriliiga mängid. Mida kõrgem tase, seda mängijad on ka osavamad ja selline selgem ja puhtam mängkevisienest. Mida madalam korvpallitase, seda rohkem ka on sellist
noh, ma ei taha öelda robustset, aga ikka rohkem sellist eksimusi ja kontakte, ebatavalisi kontakte, et ma ei ütleks, et lihtsam on allpool vilistada. Ma arvan, ega mida kõrgem toplevel on isegi, seda on natukene lihtsam vilistada, kui ütleme allpool. Aga selgelt sellised rahvusvahelised mängud ja annavad sul enesekindlust juurde, sa tead, mille tähelepanu pöörata, ja kogemusi tuleb juurde nii suhtluses kui üldse selles mängu situatsioonides, mis no, iga minut, iga sekund muutuvad. Et selles mõttes on see, ma arvan, väga oluline, mida rohkem Eesti kohtunik rahvusvahelist taset vilistavad, seda parem on ka kindlasti meie siin Eestis viljetase. No oma samad suks tippaega mõtled, kui palju soo jooksul said neid igast välismänge, ma ei tea, eurosarju Ma mõtlen selline, ütleme selline jaoaeg oli kusagil 12-15 mängu. Et see oli hea. Kui sa ikka hakkasid juba sinna alla 10 saama, ütleme siis tuli, ütleme siis mäng 6 ainult siis pidasid, et noh, siis ei olnud jaoaeg. Aga kui sa ikka said 2 mängu 6, noh, meil hooaeg on meil 10 kuud on ju, noh, ütleme mõni kuu jääb siin vahele on ju, ütleme ka... on lühem kuu, siis ütleme, jah, selline 15 mängu jooksul oli selline, siis pidasid hooaega õnnestunud, siis oli hea hooaeg. No toona, ütleme, 90-ndate, noh, ei olnud sellest, nagu praegu on Euroliiga ja FIBA võitlust ka, eks ole, et need kõik olid ju FIBA turniirid ja FIBA asjad ja neid mänge oli vist natuke vähem ka võrreldes praeguse ajaga. Mänge oli vähem ja liigas oli vähem ja aga kohtunik oli ka vähem. Aga millest see sõltus see kutsumine, ütleme, kas siis seal mängis rolli ka ikka mingisugust suhted, et sa korra juba pildile saad ja ma ei tea, võibolla mõnes üks olulise inimesega saad võibolla mingi kontakti ja tutvuse, et siis tulid ka need rahvusvahelised määramised kergemini. No ütleme jah, kui alguses, noh, ma olin uus tuli ja on ju uus nägu ja kindlasti prooviti ja vaadati ja siis sa said neid said mänge rohkem ja kui seal õnnestus ja ütleme mängude komissarid soovitasid ja siis sellega kaasnes ka rohkem mänge on ju, noh, seda vähem kui jälle mingi ebaõnnestumine võis olla või kusagilt tuli negatiivse viinaks sinu mänguleks, kõigil satub ju halbe mänge ka, ega siis me ei ole keegi nii mängijal kui kohtunikul, kõigil satub halbe mänge ka, siis selge siis võis olla, et järgmine kuu ei olnud sul jälle, ütleme selliseid paremaid määramisi, nii et, aga noh, ega ma ju oma vile, rahvusvahelise vile karjääris ma mingisse väga suurde toppi ma ei jõudnudki, on ju, siis tuli see omal ajal ju, või tähendab, siis tuli ju see lahkumine FIBA ja euro vahel on ju, kus siis pidi nagu vaatama kummale poole sa kaldud, on ju. Aga ütleme, sellel ajal 90-ndatel, siis kuni 90 kuni 2000, selle ajal ma ikkagi jahvilistasin ikka kõike need eurokappi mänge, nii naiste kui meeste omad ja käisin kahel universiaadil ja käisin veel kahel EM-il, nii et selles mõttes ma olin nagu olin pildis. Aga noh, peale seda hakkas jah, siis juba asi hakkas juba nagu allapoole käima. No sa mainisid, et nii meeste kui naiste mänge. Mis seal see vahe on nagu, et kas naised kuuletuvad kohtuniku vilele ja märkusele kuidagi kergemini ja neid vastuhakkamist või sellest aukumist mängijate poolt on vähem või on hoopis vastupidi, et naised võivad ka päris emotsionaalsed olla? Nad võivad olla, aga sul, ma arvan, et sul on ikka õigus, et naised nii palju emotsioone avalda kui mehed, et naistemäng on kuidagi rahulikum, ta on kuidagi... Ma ütleks, et teda kergem vilistada on... Ta on selgelt aeglasem kui meestemäng on ju, aga ta on jälle sest omapäraste selliste situatsioonidega ja noh, naiste jälle kõrgtaseme korvpall, ütleme Venemaal, kus ma väga palju käisin vilistamas naisi, seal on ju ameeriklasi oli väga palju ju nende VBNA siis naiste siis NBA mängijaid, et seal oli see tase ikka päris kõrge, et ütleme mängiti täitsa ütleme siin meie meeste esiliiga tasemel, et ei ole midagi, aga ma seda võin küll öelda, et sellist emotsiooni ja kohtunikega rääkimist oli naiste korvpallis vähemalt minu ajal, ma ei tea, kuidas täna on. Aga ütle nüüd ausalt, no, sa oled selline täisjõus mees, no, ikka ilusad naised meeldivad ja kui nüüd mõnes võistkonnas on selline naismängija, kes kohe hakkab sulle silma, et ai pagan, ta on ju päris lahe,
no kui ma talle äkki viga ei vilista või ma talle, no äkki ta tahaks, et ta võidaks või tekib siukest, noh nagu enda sisevõitust või siukest emotsiooni ka mõnikord. Ei tea, minul ei ole küll tekinud, et kindlasti loomulikult ega naiste rahvad vaatad kenad mängijad mõned ja tähtis on lihtsalt, et seda liiga kauaks vaatama ja muidu magad mõne situatsiooni maha, aga ei mul sellist momenti küll ei tekinud, et nüüd on nii väga kena ja temale, et okei, ma annan tal andeks mõne asja, et sellist momenti on. Seal, kui sa kohtunike lähed, sa viskad selle palli õhku ja lähed sinna mängu sisse, siis sa oled see 40 minutit seal mängus sees olgun, et siis naised või mehed. No mida sa enda üks kõige tipp mänguks pead, mis sul õnnestus vilistada, on mingi selline selge top? No ma arvan ikkagi EM-il need koondiste mängud. Ma need Eurokappe meeste mänge nii väga ei mäletagi mingit väga toppi. No, Rita see mängu, mis on elu jaoks meelde ja ma tõesti nüüd ei mäleta, kellega Ritas mängis, aga ma mäletan, et Jassikevitsus oli seal väljakul ja ma tean, et temaga oli mul seletamist väga palju. No nagu me kõik täna näeme televiisorist ka, et tal on kõigiga seletamist väga palju. Aga siis ta mängis Ritases ja see mäng on mulle nagu eredalt meelde, et see oli Leedus ja see oli väga tihe mäng. Ma muidugi mäleta, kes võitis. Aga see on mulle eredalt meelde jäänud. Aga siis erinevad koondiste mängud ikkagi EM-il ja universiaadil ütleme seal USA koondise mäng ja mõne Austraalia või Kanada. Et vaata niisugused maid meie ju nii väga palju vilistada ei saa, et need on nagu jäänud ikkagi siis selliseks tippetkedeks. Kas sa, no mõned ju panevad kirja ja pead statistikat, et noh, käisin seal ja käisin seal, sa on statistikat teinud, et palju mina ei ole teinud, ja mina ei ole teinud, palju või kus sa oled vilistanud. Mõned teevad, aga mina tõesti ei ole teinud, et kuidagi ta mul on selline jään nagu obin, et ma nagu ei ole jah sellist raamatupidamist pidanud. No kohtunike puhul üks eriline omadus peab muidugi olema, et see nahk peab ikka väga paks olema, et üks asi on mängite treeneritega suhtus, teine asi on see, mis ka tribüüni pealt tuleb ju igasugust sõimu ja saasta sulle kaela seal mängu ajal, et kui palju, ütleme sina kohtunikuna seda kuulsid, mis tribüüni pealt näiteks mõnikord ka sinu kohta seal hüüti või tehti ja kui palju see nagu aju jõuab ja siin mõjutab? Noh, eks me ikka kuuleme. Noh, Eestis eriti, ütleme, Eestis on ju väiksed saalid ja rahvast on vähem, ütleme suuremates saalides ja kui rahvas hüüab ja karjub ja oled võõrkeelses keskkonnas, siis ausalt öelda ei pane seda üldse tähele. Pigem ma arvan, me ikkagi kuuleme seda Eestis ja kui sa omal ajal mäletad, Kalevi spordijallis oli siin Tammistemes õluts ja siis seal oli tribüün, kus see sektor erine. Sektor ja tarkade klubi, et noh, sealt ma ikka neid kuulsin ja mõnikord ka isegi nendega kommunikeerisin, aga ma pean tunnistama, et mind ei ole see mõjutanud. Võibolla mul on tõesti paks nahk olnud selle koha pealt, et aga noh, mõnikord, kui sul keegi võibolla lähedalt tõesti sulle seal paari kolme meetri pealt rivist ütleme sulle väga ebameeldiva sensuuri ütleb, siis ma noh, kindlasti ma olen sinna poole pööranud ja vaadan, millega tegu. Et. Aga tegelikult ei tohiks seda ka teha, et tegelikult kohtunik peaks suutma vältima ütleme selliseid asja endast eemal. Et kui sul natukenegi ütleme väike nõrgem nõrkus hetk või psühholoogiline hetk, ütleme mingis konfliktsituatsioonis tulevad, sellised hakkavad, võivad mõjutada su viled kindlasti. Aga sa nägid mõnikord, et näiteks sa olid teise kohtuniku koos platsi peal, ma ei tea, kusagid keegi üüdis midagi ja see mõjutas ja see mõjutas, ütleme, seda kaasas vilet ka, ütleme, kas siis seda enam sa pidid võibolla hakkama need olukordi kuidagi lappima? No ütleme, partner sisse on alati keeruline näha, on ju, et mis on, kas kuidas talle see mõjus. Loomulikult sellega ma olen nõus, et selliseid kompensatsiooni vilesi on tehtud. Ütleme, et teisel pool eksiti on ja siis proovitakse see asi nagu parandada teisel pool ära. Aga no see on viimane asi, mida tegelikult tohiks teha. Mina üritasin neid küll igati 100% vältida iseenest. Aga ma ei usu, et pealt vaata, et sellise emotsioonide ja ütleme siis
noh, ütleme otse sõimamise pärast oleks keegi kohtunik mingid otsuseid muutma või tegema hakkanud, et seda mina oma vile karjääris ei ole kogenud. Pigem on see olnud just, et kui tekib noh, selline väga ebameeldiv eksimus, mida keegi näe, siis ma mõnikord on täheldanud, et see sama mu partner on teisel pool üritanud kuidagi selle väga lihtsa. See võis olla, aga seda võis ka ära jätta, on ju, sellise lihtsa asjaga nagu selle maandada seda siis konflikti, mis eelmises rünnakus, ütleme, teisel pool tekkis. Et seda on küll olnud, jah. Aga ütleme, teine asi on siis jah, need mänguses mängijad ja treenerid, et noh, eks treenerid tunduvad üsna siuksed, no enamus ikkagi, üsna siuksed mehed, kes ikkagi päris palju porisevad sealt, kui kohtunik mööda jookseb, et kuidas nendega see suhtus on ja kuidas seda pinget nagu maandada, et asi ei läheks teravaks, et see peab olema tegelikult kohtunikul väga hästi käpas, kui ta on hea kohtunik. Ja mina pean ka, ütleme, kohtunik rolli juures kõige tähtsamaks kommunikatsiooni. Et sa oskad suhelda nii mängijate ka kui treeneritega. Eks mind oma ajal nagu selles mõttes kaustati ja siin mitmeid kordi ka Eesti parimaks kohtunikuks tunnistati see, et ma oskasin suhelda nii treeneritega kui mängijatega. Nad isegi andsin mulle andeks, kui ma selle eksisin, ma oskasin selle kommunikeerida ära, et noh, et sorry, nii on ju. Et noh, täna sa pead ja täna see korvpall, kus ta on üldse korvpall, on ju muutunud, ütleme, drastiliselt võrreldes sellel ajal, kui mina vilistasin, on ju siis see kommunikatsiooni roll läheb aina tähtsamaks ja tähtsamaks. Noh, võtamegi see Euroliiga näite. Noh, ega see Euroliiga võtame siit Eestiski palju näiteid, kus ikkagi selline õige kommunikatsioon mängija või treeneriga maandab need pinged kohe otseselt maha. Sa võid seletada, sa võid ju ka tunnistada. Ma eksisin. Sorry, jah. Et see situatsioon paistis mulle niimoodi või ma ei näinud selle koha pealt, on ju, aga sa annad vähemalt mingisuguse tagasiside selle treenerile või mängijale, et ta rahuneb maha, on ju. Aga kui sa ei räägid, aga ei kommunikeeri üldse, siis jääb see ütleme, konflikt ja põhku. Aga see tuleb lahendada ära ja kui see konflikt ja põhku, siis ta ketrab ja ketrab, siis tulevad tehnilised, siis tulevad väljasaatmised, eksetseerivad vead ja nii edasi. Loomulikult kusagil see piiri pead hoidma, sa ei saa nagu laadaks minna. See jutt peab olema suht konkreetne lühikene, aga sellises rahulikus toonis ja treener saab sellest aru. See on see tähtis. Loomulikult kui me iga asja hakkab, kohtunik peaks hakkama selgitama mängijate treenere, siis rohkem nagu tuleks sellest jututuba kui mäng on ju. Aga noh, ütleme just sellistes ebaselgites momentides selline lühike konkreetne kommunikatsioon on täna kindlasti väga oluline. Kas kohtunikuna platsil olles on nagu tunnetada seda, et sa näed, et kas mõni mängija, mõni treener, et ta on täna kuidagi eriselt laetud ja noh, et see plahvatus ühel hetkel tuleb, et sa näed juba enne, kui see mingisugune konfliktsituatsioon hakkab tekkima, et siit täna võib nagu midagi tulla? No tõenäoliselt sel päeval on seda keeruline, aga noh, ütleme just, milles me ennem ka rääkisime, on see mängueelne koosolek, me ju siin vilistavad ju kohtunikud neid sama mängijaid, ütleme, 8 kuud on ju 3-4 korda, võibolla rohkemgi näha kõik ja mängijad ja treenerid ju teatakse selles mõttes. Et ma arvan, ja need räägitakse ka enne seal koosolekul läbi, et see mängija võib konfliktne olla, temaga peab oskama asjad ära lahendada, noh siis treener ära paff on teada, et temaga on ka probleeme, on ju, et me peame selle nagu need situatsioonid lahendama suht konkreetselt on ju, ja hoidma, et need räägitakse eelnevalt läbi. Seda me küll ei oska hinnata, et kas kellegil täna nüüd halvem tuju või parem tuju, et kas läks oma põhitööl halvasti või kodus läks halvem, seda me hinnata ei oska. Aga kindlasti ega need ju kujunevad hooaja jooksul suhteliselt välja need mängijad ja treenerid, kes on rohkem emotsionaalsemad. See on personaalne, ka emotsioonide vastu ei ole kellegil midagi. Lihtsalt küsimus ongi, et mis piirida see on ja kelle vastu need emotsioonid on. Kas need on enda mingi ebaõnnestumise vastu, eksimuse vastu või nad on otse suunatud sinu vastu. Noh, ütleme, kui kohtunik ikka selgelt otse saadetakse sinna samusesse, ärme neid sõnu siin täna välja ütle, aga siis on selge, seal ei saagi kommunikatsiooni jätkuda, siis see on ühepoolselt on sinuga otsustatud, et ta käitub sinuga niimoodi. No, seal on tagajärg, selleks on siis tehne viga, kui asi jätkub, on siis diskretseerimine. Et noh, neid asju tuleb osata innata. Aga kuidas see tehnilise
vea andmise nagu hetk kohtuniku peas käib, et kas see on nii, et noh, oled see tuimalt rahulik, teine siin midagi õiendab, siis tuimalt, et ah, nüüd paks tehnilise, paned kõps tehnilise ära või see on nii, et midagi öeldakse, siis vererõhu kohin käib korra kõrvust läbi sul endal ja siis nagu põmdi tuleb see tehniline ära või kuidas, kuidas see sisemiselt nagu toimub see? No mina olen kohtunikuna alati edal, kui kui sind rünnatakse, sinuga ei taheta suhelda normaalsel tasandil, sa annad talle hoiatuse. Meil ei ole automaatselt tehnilise saab olla ainult siis, nagu me eelneva loo kirjeldasin, saadetakse sind otse kuhugi. Aga muude puhul on ju kommunikatsiooni puhul, kui see tekibki kommunikatsioonis esimese puhul ikkagi, nagu öeldakse, meid õpetati ja täna ka kohtunike õpetame, et cool down, võta korra maha, räägi läbi, hoiata, kui ta on sellest aru, see on okei. Okay. Kui see jätkub sama, edaspidi, ta on hoiatus all, siis te kõik ju ka treener mängid teavad, kui on hoiatus all, siis me enam järgmist juttu, me ei saa sama teema jätkata, siis me peame see tehnilise panema. See on see tehnoloogia, mille järgi tegelikult kohtunik õpetatakse, ütleme siis, tehnilist kasutama. Ma ei, nagu ei tahaks üldse öelda, et see mingi karistus on, see on mängu üks osa, see on sama kui on tavaline viga tegelikult. Noh, täna on sellest, see on isegi väiksem karistus kui kaks vaba viset, ütleme, annad vale vea, ütleme kogemata. Mängi saab kaks vaba, täna on üks vaba vise ainult, okei, sa ei tohi neid kaht tükki saada, aga noh. Et ma ei ütleks, et siin on selline kohe, et see nagu tuul puhub ja kohe siis keegi virutab tehnilise, eks ta peaks ikkagi selgelt tulema teatud ikkagi põhjustest ja mitte kohe esmastest, vaid ütleme ka siis läbi hoiatuse. See on see vähemalt koolituse tehnoloogia. No see on koolituse tehnoloogia, aga ikkagi nagu päris mängus, kui palju sa tundub, et antakse lihtsalt need emotsiooni tehnilisi, et nagu kohtukite kogukas inimesed ja neil ka emotsioonid ju löövad samamoodi ju mingi hetk üle, et kui palju tulebki need selliseid põmdi, ma nüüd panen ära tõdna. Noh, kindlasti tuleb emotsiooni pealt ja aga see ongi, see on jälle see, on see enese valitsemine ja enese kontroll, mida peab ka kohtunik jälgima iseenest. Ma olen ise näinud ja tõenäoliselt ma olen ka oma elu saanud liiga emotsionaalselt mõnikord võibolla selle tehnilise, aga siin tuleb jah, nagu öeldakse, cool downi pidada iseenest, ega siin muud sellist soovitust ei ole. Ainuke, mis mind täna eirib, aga noh, ma saan ka aru, et see on probleem, et me anname tehnilise siis, kui me eksimise. Aga noh, ütleme, siin on see piirid on väga, väga õhuksed. Noh, ütleme, kui kõik näevad, ütleme, saalis treener, sina näed, mängijad näed, et noh, sa eksisid jämedalt. Ja tõenäoliselt, noh, saad ise ka aru, et eksisid on. Et siin võibolla on see piir õhuk, et noh, kõik hakkavad ju õiendama ja treener ja kuidas nii. Ja siis sa annad selle tehnilise otsa. See on minu arust väga halbas. See on nagu, noh, see ei ole hea, aga noh, siin ongi seda piiri nüüd raske leida, et pigem siin oleks vaja ka treenerite ja mängijate koha pealt. Ma tean, et see ei ole kindlasti kerge, on ju, noh, võta ise, noh, kui sa ei tee viga ja sulle vilistatakse viga, mis sa ise välja kuuled, mis ma teeks, samamoodi läheks lolliks, on ju. Et no kuule, mis vihti mäng, sa vilistad mulle vea, mida ma ei teinud, on ju, loomulikult sa kõik keevad üle. Aga siin see ongi see moment, et kus see nagu piir läheb, et kui sa sellest piirist üle keed, siis kohtunikul lihtsalt reeglit järgi muud üle jääda, peab selle tehnilisena otsa andma, aga minu arust see on selline kõige ebameeldivam moment selle mängu juures. No kui palju juhtus siukseid olukordi, kus ütleme, see konflikt läks ikkagi nagu laiemaks ja ütleme, konkreetselt mingit ähvardusteni välja, et pidid see mõnikord pärast mängu hirmuga tundma, et kui liiad surmist välja lähed, et äkki mõned mehed on seal rusikad rullis ukse taga ootamas. Ei, ütleme, seda ei ole olnud. Ma tean, et Eestis neid on oldud ja on ka järgi joostud ja no kunagi üks mees on saanud minu arust isegi eluaegse keelu sai, jah, et läks ja ärme nimese räägi, jah, mõlemad teame, kedastki pjutteks et noh, et see minu arust see on juba natuke selline, läheb nagu üle piiru, et see viha peab ikka väga, väga suurem, kui sa lähed ikkagi kohtunikule kusagile ütleme veel parki järgi ja lähed lööteda, kui lähti paned talle rusikaga vasta pead või okei, ma saan aru, seal saalides veel noh, mingi mängu järgne veel emotsioonid ja rääkimised ja karjumised. Noh, minul otseselt ei, mingi tähvardusi mulle ei ole olnud. Mis mul tehtud on Tartus, kui oli need
Kalevi ja Tartu kõvad superfinaalid on, seal mul löödi Toyota Camry esituled küll löödi sisse, aga noh, nendest saab hakkama elama üle, ega aru saada, noh, kui ikkagi võistkond kohalik lisa... Tartu kaotas toord, ma arvan. Jaa, Tartu lisaajal ma mainin kaotas selle mängu, on see aru saada, elama üle, aga jah, aga noh, ma arvan, et siin see peaks ikkagi jääma see kogu asi 40 minuti sisse, noh, eks mul elus on, noh, kindlasti võibolla saa mäletad veel seda, kui Kullamäega oli konflikt, on ju, tuli oma rinnaga mind pusklema ja ma olen see diskvalifitseeriva viga, et vea ütleme, ja kuigi mul pärast on, kui seda siin AK-s ketrati seda momenti edasi tagasi, kas oli viga või ei olnud, lõpuks oli välja, mul oli õigus, on ju, et see oli viga, on ju, et noh, sellised situatsiooni on, aga ütleme mind, jah, otseselt ei ole Eestis, aga rahvusvahelisel tasemel küll ei ole keegi mulle taht kallale tulla, ega mind ähvardatud ei ole. No, Eesti on nii väike ja tegelikult noh, inimesed tunnevad üksest hästi, sõbrunetakse ka, kas kohtunik ja treener või kohtunik ja mänge saavad olla omavahel sõbrad? Saavad. Kuidas see mängu olukorras, ütleme, lahendada see olukord? Noh, täna on see, täna enam nii ei ole, ütleme, kui oli Eestis seal 80-90-tel. Siis olid need tuurid, nädalõputuurid, nagu sa mäletad, on ju, ja siis me olime peaaegu nädalavahetuse koos, on ju, ja noh, ikka sattusime kokku ja ikka tekkisid suhtlused ja momentid. Täna sellist asja me ei ole, vaata, täna kohtunikud tuled kohale ja teemale, vilistavad mängu ära, on ju, ütlevad ja taega ja kas siis annavad kätt või anna, on ju, ja siis lähevad lahku ja selleks on see läbi, on ju. Aga minul oli omale selline printsiip ja alati ma ka kellega ma ütleme käisin mängijatega läbi ja treeneritega. Võin öelda isegi sõbrusta, siis meil Eino Reban oli hea sõber omal ajal. Ma selle peal tahtsigi vihjata. Jah, Eino, jah, kindlasti oli hea sõber. Aga meil oli alati Einoga oli selline kokkulepe isegi, kui laua taga mõnikord viina viskasime, et ents teeme nii, et kui mina astun väljakule, siis 40 minutit ei tunne sina mind ja mina ei tunne sind. Ja see oli mängijatega samamoodi. Ja sellepärast oli ka üks austusmoment, et see oli nii siis. See oli nagu selline kirjutamata reegel. 40 minutit hakkas see mäng, hakkas esimene minut ja lõppes 40 minut. Seal me ei olnud sõbrad. Seal oli mina kohtunik, nemad mängijad. Nii et noh, sa pead sellist reeglit kasutama, kui sellises väikses külas selline case on. Täna seda ei tekigi nii palju. Sellepärast, et nagu ma ütlesin, tuleme, läheme, on ju. Noh, võibolla välja, ma ei tea kõike kohtunikku, võibolla keegi on sõber Kullamäega või noh, sinuga või ma ei tea. No see võib tekida see, et kes on kelle nooruses koos mänginud. Just ja neid on, noh, ütleme, Peerandil on neid kindlasti ju ka samamoodi keerun, ise vana Tartu ülikooli mängija on ju kindlasti neid ju sõpru on ju, neid kindlasti on kõige, aga noh, siin sa peadki endale selle reegli lihtsalt lööma, et nii on. Kui sa seda jälgi, see amustatakse kiirelt läbi ja su vilekarjäär lõpeb ära lihtsalt ja muud midagi. See amustatakse läbi, kui sa hakkad seal mingit oma sõbra demagoogiat ajama seal korvpalli väljakul oma viledega. Et noh, see on väga lihtne läbi amustada. No, üks asja on see, et mäng 40 minutit, seal on palju füüsilist pingutust kohtunikule ka, sest erinevalt mängijatest kohtunikud ei saa vahepeal puhka minna, eks ole. Aga kui palju on sellest emotsionaalset pinget, et kui mäng on läbi, siis kui kavas võtab aega, et sest mängust välja tulla või oled siis juhke mees, et suudab nagu nipsust ja sinu oleks kõik lõppend ja nagu oleks käinud, ma ei tea, pargis jalutamast? Ei, ma arvan, ükski kohtunik ei suuda. Ma arvan, see emotsionaal tuleb sinna riietusruumi veel kindlasti kaasa ja kindlasti see mängi arutatakse läbi. See emotsioon peab seal olema ja mängijad tavas mina oma vilekarjääri juures sain alati aru, kas mul õnnestus see mäng või õnnestunud see mäng. Et noh, mis oli selliseid ütleme otsuseid, mida ei oleks vaja teha. Kohtunik saab sellest aru. Aga ma arvan, et ebaõnnestumise puhul, ütleme, see emotsioon isegi läheb koju kaasa veel. Ja võibolla isegi järgmine päev, sest noh, tõenäoliselt järgmine päev, kui mingisugune suur konflikt on, siis sellest kirjutavad veel ka ajalehed ja sa loed seda veel seal ja siis sa saad veel fännide osa ja noh, parem mina neid kunagi eriti ei lugenud, aga neid ei maksa lugeda, et ma arvan, et see emotsioon ja sealt välja tulemine, ütleme, ebaõnnestumuse puhul on kauem, kui on õnnestunud, siis suunus see läheb edasi, siis ma arvan, järgmine päev oled sa sellest väljas. Aga ma ei usu sellist kohtunikku pole ühtegi keegist läheb. Kell kukkub, lähed riietusruumi, viskad oma pinsaku selga ja lähed koju, et nii, seda ei ole. Mina ei ole küll see ühtegi sellist oma
ühtegi kolleegi oma seltskonnas näinud, kellele ei läheks ikkagi see emotsioon, ei tuleks kaasa vähemalt kuni riietusruumini. Aga kuidas sellest, ütleme, kui tõesti on selline pikem emotsioon, kuidas sellest välja tuli? Lähed koju, noh, kuidas sellest välja tuli? Oli mingi oma nipp, ma ei tea, no tegid, ma ei tea, 100 grammi, ma ei tea, läksid jooksma, mida iganes, mis see nagu see nipp nagu on? Noh, eks see... No, iga inimene on erinev, eks iga inimene tuleb erinevalt välja. No, ütleme, minu puhul tõenäoliselt ikkagi see mõnikord tõesti oli meie aja välja minna ja võtta selle kolleegidega või oma lihtsalt lähed võtadki selle 100 grammi, maandad ennast natuke sellest, ütleme, jamast. Ega siin mõni läheb, teeb sporti, läheb jõusaali või mida iganes või... Need on erinevad võimalused ise ennesest, aga noh, sa ei saa seda lõpmatusen ja kõige hullem, kui sa viid selle koju kaasa ja sul on veel ebaõnnestunud, siis tekib seal peres veel pinged üles, et parem proovida sellest saada ennem lahti, kui sa sinna perekonna rüppe jõuad, et see on nagu selg. Aga eks need on erinevad, inimesed on erinevad. No mennes küsisin kõige sellest kõrgetasemist vägevamat mängu, mis on olnud, et kas sul on, ma küsin, et kas sul on olnud mõni selline eriline mäng võibolla, mis nagu ebaõnnestumise või pinge poolest, mis on sulle meelde jäänud või mis on sul võibolla hinges nagu pikka aega olnud või võibolla siiamaani? Võibolla mul on, mis mul jäi hinge, mis ma magasin maha, oli Eesti meistrivõistlustel, oli pronksi mäng, mängis Rakvere ja see samane siis Baltika, Taavi Reigam veel mängis ja kuidagi sel viimasel rünnakul Lokotševski selle palli sealt vahelt kätte sai ja korvipoole pani ja Reigan pani talle järgi ja ma kuidagi jäin sealt nii halvasti nurga alla ja tõenäoliselt seal oli viga ja seda vilet ei tuld ja Rakvere kaotas sellega pronksi. Nii et noh, ütleme, see on mulle nagu jäänud hinge, noh, sest see oli noh, selles mõttes seal oli ka mõlemal pool on ja mul oli... kadunud aga Fonov on ju oli ja Ants Vändrik olid ühel pool ja teise pool Eino Rebane, nagu öelda väljapool mängu, head sõbrad mõlemad on ju kõik kolmekes, et see oli mul nagu sellepärast nagu hingeliselt raske, et ma oleks pidanud ikkagi selle nagu lahendama õigesti, kui ma seda videos pärast vaatasime, siis selgelt Reigam tegi Lokotševskile vea ja seal oli ühepunktiline võit ja et noh, selle üle oli pärast nagu nii, aga ei, aga üldiselt oligi nii, 40 minutit lõppes ära ja pärast me saime kõigiga nendega edaspide ei ole me siiamaani, saame olema ka kõige läbi hästi edasi saanud, aga see jäi mulle nagu inge, et miks ma ei suut seda nagu ära fikseerida, et oleks nagu õiglaselt see mäng saanud lõpped. Kui palju see sinu jaoks muutis korvpalli, kui kahe kohtuniku asemel tuli kolm kohtuniku? No ütleme, kindlasti läks lihtsamaks. See palju ju kahe kohtunike puhul, noh, minu enamuse karjääri vilistamine oli kahe kohtunikuga ja kolmega ma vilissin tõenäoliselt oma viimased 5-6 aastat. Aga kindlasti läks lihtsamaks, palju pimedaid nurki kadus ära ja ma arvan, et see oli korvpallile väga õige otsus iseenesest. Ainult muidugi, mis ta tekitas sellise... uute noorte kohtunike puhul sellist vastutuse mitte võtmist. Näiteks ütleme, noh, meie olime arvind 8 viliste, meil ei olnud kellegi seda vastutust jagada. Aga nüüd ütleme, mina ja Maare Allik on väljakul ja tuli kolmas uuna ruki, siis mõnikord oli lihtsalt neid vendasi, kas nad olid seal väljakul või ei olnud, siis neid ei olnud. Et see võibolla oli natuke kohtuniku arengu koha peal, mina pean seda kahe mehaanikat väga oluliseks. Seal tuleb see persoon välja, seal tekivad need momentid, on ju, seal on sul vastutust, on ju. Aga korvpalli jaoks loomulikult on vaja seda kolme, sest kahe puhul tõesti olid need paar kolm pimedat nurka olid noh, eriti siin kolm tsoon on ja neli tsoon mõnikord, et need jäid nagu mõnes situatsioonides katmata. No ja ütleme, ise mängus sees olles on nagu aru saamatud, et pagan, te olete kolme kesiselt platsi peale, siis ka ei näe ja siis kui sa küsid kohtuniku käest midagi, et kuule, et kas sa siis ei näinud, et siin on nii, siis no 90% kordas ma saan vastuse, aga see ei olnud minu see tsoon või minu asi vaadata, 90% jaa, nii on, nii ongi, et see ongi selle kolme ja. Miinus, see ongi selle kolme miinus, kahe puhul sa ei saanud vastata, et seal minu saanud, see oli põhiliselt, oli kõigi mõlemad tsoon alati, nii et aga
Mulle see vastus ei meeldi kunagi, kohtunikud nii ütlevad. Ei ole minu tsoon. Kui sa nägid seda ja sa partner ei vilista, siis sinu asi on see 100% kohustus vilistada. See on mängule tähtis vile. Mm-hmm. See ei ole vahet sinu tsoon ei olnud. Kui seal teiselt õiget tsooni kohtunik tule ja sina näed seda, siis vilista. Ega keegi sellepärast sulle siis, noh, jumal, siit sellepärast maha ei võta, ei karista, et sa vilistasid vale tsooni vea. Mis meil see kõige tähtsam täna on? Mäng. Mäng on kõige tähtsam. Ja viga on viga, no. Ja viga on viga, kui sa näed. Pole vahet, kes vilistab. Ja kui sa kui treenile mängi pole vahet, neil on tähtis see otsus, et see oleks õige otsus. No mäng on läinud ajaga muidugi palju kiiremaks, ütleme võrreldes selle ajaga, kui sa alustasid kohtuniku karjääri. No ma usun, et oli mõnes mõttes nagu lihtsam see. No isegi kui praegu vaadata, no kuigi 91, kui Kalev Tüüdu meist, ma iga saalis, ma tundus, et see mäng on ikka noh, nagu super tempo ja kõik. Ja kui sa nüüd vaatad neid vanu kaadreid, siis see on nagu mingi nalja number, eks ole. Et ja noh, kohtikul ka, siis oli ikkagi nagu tundub, et nagu lihtsam jälgida kui praegu see ülikiire mängu jooksul. Et selle kohanemine ja see mängu muutus, et kuidas sa neid nagu kohtuniku vaatevinklist hindad? No mäng on ikka muutunud drastiliselt, sul on õigus, kui ma täna omagi mõnikord sattun VHS-i vaatama, mingi Baltika vastu mängib, siis on ka andeks, siis noh, siis tundub, et nagu mängiksid aegluubis. Ja eks see põhjus on ka, et see mäng kogu aeg läks füüsilisemaks ja kohtunike füüsiliste nõudmised kogu aeg sellega ka tõusid. Ega sa täna, kui sa vaatad, ega sa väga nii kõhukaid kohtunike ei näe, noh, ütleme endalgi siin omal ajal oli ka selline väike kaalu probleem ja kõhuke ees vilistamisel, et täna tõenäoliselt on see välistatud, on ju tiptasemel korvpallis, sa pead füüsiliselt lihtsalt parem olema, lihtsalt sa muidu ei jõua selle mänguga täna enam kaas. Et ma arvan, see muutus on drastiline, kohtunikil on nõudmised tõusnud selle koha pealt, lihtsalt sa pead õigel ajal õiges kohas olema, kui sa ei ole, lihtsalt sa siin raputatakse sellest mängust maha. Midagi pole teha. Ja noh, loomulikult see kolme kohtuniku tulek, loomulikult on ka selle kiirele mängule ka seda kiiret mängu aidanud ka kaasa, et seda paremini vilistada ja teenindada. No mäng on muutunud, üks on kiirus ja teine on muutunud ka palju jõulisemaks. Et kas kohtunikil on, no sa rääkisid, vaata teile mängu eel need koosolekud ja mõtlete seal, kas kohtunikud võtavad mängu eel mõnikord mingi kinda joone? No täna laseme nagu jõulisemat mängu. Ei täna tirtsutame kõik ära, vähemalt kõrvalt vaadata selline mulle jääb, et mõnikord ei saa nagu mitte midagi teha. Iga rivaks on viga ja mõnikord niimoodi, et no, teine mees tõmbab lõuga sul käe varre küljes ja ikka viga ei ole. No ma väidan seda enne mängu ja otsustada selle koha pealt midagi. Et see tavaliselt otsustatakse mingi teatud perioodi jooksul, mille sa siis näed selle mängu iseloomu, mis taktikaga ka meeskonnad on tulnud. Kas nad on tulnud jõudluse surve ka, ütleme, et võtavad jõudluse, mängivad vea piiril on ju. Ja siis see otsusus tullaks kokku, ütleme, kui minutine vaheaeg moment, siis räägitakse see korra üle, et täna on kulge selline mäng, et need võistkonnad on otsustanud, et mängitakse vea piiril on ju, et me peame õigeid otsuseid tegema on ju. Ja kui on vaja mängule, et mäng läheb väga jõuliseks, sa pead lihtsalt isegi mõne kergema vile võtma, et luua seal korra on väljakul väike, ütleme, selline korrelatsioon ja korrektsus paika. Aga seda ma väidet, et nüüd täna ainult võetakse ainult kergelt vigu, noh, see sellist lähenemist küll nüüd olla ei tohi, et sa pead ikkagi vilistama, mida näed, mis on kontakt, mis on mängule vajalik, mis ei ole mängule vajalik, noh, ja ma olen nõus, et mõnikord tõesti vilistatakse täitsa selliseid vigu, mis noh, keegi ei saa aru nendest, ei saa mängijad aru, ei saa treenerid aru, Ja tõenäoliselt ei saa kolleegid ka aru, noh, lihtsalt, et noh, seda ei ole mängule vaja kellegile. Nagu ta ei mõjuta mitte midagi. Siis ja ta ei mõjuta, jah, ja need ongi kõige, noh, aga sealt me jõuame selle kohtuniku tasemini, kogemusteni tasemini, mida ta siis näeb mängule õigeks või mida ei näe, aga mis on ikka selged vead, need tuleb ära võtta. Aga et sellist, et me nüüd enne mängu otsustame, et ei, täna me teie vilistame kõik puhtaks või täna me laseme mängida, see kujuneb ikka mängu olukordast ja võistkondadest, mis kuidas nad mängima on hakkanud. Sest ega me ei tea ju teie taktikat. Kui sa ütled taktika täna on, me pressime tere mängu mängin vea piiril, siis sellele vastavalt kohtunik peab ka oma vilistamise strateegia üles seadma. Kas ajas on see vilistamis sama strateegia või vilistamis põhimõtted ka muutunud? Et ütleme see, mis näiteks 1990 oli selge viga praegult 2023,
noh, enam keegi ära ei vilista või siis nagu vastupidi. Ei ole. Kui ikka lüüakse vasta käsi, siis on see viga ja kui lükatakse, on viga. Tõenäoliselt on võibolla mingid kriteeriumid muutunud, ütleme, teatud olukordades nagu ebasportliku kriteeriumid, nagu ma olen mitu korda ju reegli muutunud, et kas ta tegi seda, ütleme, sealt nagu viimane mängija läheb, on ju isegi, kas ta lööb või teda, siis on see automaalselt ebasportlik, on ju. Et teatud võibolla sellised kriteeriumid, aga põhimõttelised, ütleme, korvpalli kontaktid ei ole muutunud selle jooksul küll. Kui on selline mäng, kus viimast rünnakust kõik sõltub ja seda on time out, mida kohtunikud oma vahel selle time out'i ajal räägivad ja kas seal tehakse ka mingid kokkuleppeid, et mida võtta, mida mitte, kas pigem jätta selle mängijate otsustada või kohtunikud ise otsustavad ära või mida seda arutatakse tavast? Seal on põhiliselt, mis vähemalt minu ajal oli ja ma arvan, et see täna ei ole muutunud, seal tsoon ei ole. Seal kõik konsentreeritud selle viimasele momentile, seal pole vahet, kus on, see on, kes näeb, see vilistab. See on nagu, see on number üks asi kindlasti. Ja küsimus, loomulikult sa pead mängusituatsiooni hindama olukorras on ju, kas vead on täis, mis see meeskonna taktika näides, kolm on vahet, noh, lihtne näide on ju, mis siin Aare puhul oli. Tõenäoliselt rääksid seda, et me jälgime, nad lähevad kindlasti seda ühest viga tegema. Et me jälgime seda, on ju, sest nad saavad siis kaks vaba viset, nad see kolme visat, on ju, aga vaata, mis juhtus hoopis. Et noh, me peame ka seda taktikat lugema vaatama, mis on ka skoor, on ju, mis tõenäoliselt treenerid võivad, et me peame oskama seda mängu lugeda. Aga sellel muhul jah, kaovad sellised mingid soonide reeglid, see, et kaotatakse kohe ära, siin on tähtis see otsus, et see oleks õige. Ja, noh, ja sellist põhimõttes siis las mängijad otsustavad, no kui on viga, siis on viga, me ei saa lasta, see on ka mängu üks osa ju. Aga pigem mul tundub, et tihti peale viimase rünnaku ajal seda viga nii kergelt ikkagi ja nii kergelt ja sest võt, see otsustab mängu, siin on psühholoogiline moment, et siin sa kindlasti jah, ütleme sellis mingid naistekad sa ei saa läbi, noh läheb, et noh lihtsalt viskab mööda on ja keegi läheb sulle näpuga või midagi või tekib väike selline kehakontakt, mis tõenäoliselt ei mõjutanud seda viset ega seda, siis loomulikult keegi seda andma ei lähe. Sest noh, seal tahetakse selget, et kõik näeksid, et oleks sellele koristele ka selge, et see oli viga ja siis on kõik sellega rahul. Me ei saa viimasel sekundil või tähendab viimasel rünnaku ajal, mis on ajaliselt, me ei saa jätta õhku sellist asja, et noh, sorry, et noh, vilistame sellist asja, mida keegi ei näinud ja milles keegi midagi aru ei saa. Et see peab olema välistatud. No, üks asi, mis Eestis on ära kadunud, sa siin korra mainisid ka, sa ise oled ka seda rolli täitnud, on komissari töö. Et Eestis seda midagi pärast enam ei ole, näiteks kui mängime Eesti Läti liigat, siis kui lähme Lätti, siis Lätis on see roll nagu täidetud. Ja minu arust see on väga, väga hea, et see roll on täidetud, vähemalt on lauas ka kellega suhelda, kui need kohtunikud ei kuule või mis iganes. Ja mul siis endal oli, millest me enne saad ka rääksime, üks siin juhus, ütleme, kodumängu ajal ka, et kus kohtunik nagu ei tahtnud enam kommunikeerida või kommunikatsiooni astuda või ei soovinud või kuulnud, siis oleks saanud võibolla komissar, oleks võibolla kindi pidanud selle mängu. Eestis enam ei ole, miks need enam ei ole ja kas need peaks tagasi tooma? Ma olen nõus, komissar on selles mõttes kindlasti oluline just kommunikatsiooni mõttes, võistkondadega suheldes ja selle sinu situatsiooni puhul. Eestis lihtsalt täna pole komissar, lihtsalt pole. Ja see on see põhjus. Ja sellepärast kaotasid ka meil vaatlejad ära, ainu, sest meil pole enam seda kellegiga teha, ütleme. Meil tekis lihtsalt, on tekinud auk. Mina olin oma generatsioonis, ütleme, suhteliselt ka, ütleme, koos Tobiga oli mainuksed, kes on täna, ütleme, ka komissarid, olid rahvusvahelised asemel komissare. Siis pea enne seda olevad komissarid, meil ei ole enam, mitte ei enam kedagi ole. Antsek ei ole täna võimeline olema komissar, on ju Koitlan loobunud, siis ära, ütleme, kadunud Tobi Belov on ju meil kadunud, on ju. Et meil lihtsalt reaalselt ei ole füüsiliselt neid inimesi, täna ei ole. Et see on see kõige suurem probleem ja teine asi oli meil ka, ütleme, vaatlete puhul lihtsalt see vana generatsioon ei suuda täna sellele uuele põlgkonnale nende uutes korvpalli siis, ütleme, muutustes anda enam tagasi sidet, sest korvpalli on nii palju muutunud. Ja kui sa ei ole ka rahvusvahelisel tasemel kaasas olnud, nagu mina või Tobi on olnud, siis nad ei oska, neil ei ole neil enam mida kõelda. Ja see on see täna reaalne põhjus, meil ei ole. Ja nüüd on meil järgmine pikk auk, on ju, mina ja siis on Aare Allik. No,
kes on ka neil täna siis ütleme 45, kes võiks järgmine, kes üldse oli, võiks komissariks tulla. Et see on lihtsalt reaalne seil, meil ei ole inimressurssi täna laudadesse komissari panna. No see, ma saan aru, et inimesi ei ole, see on nagu suur probleem, aga see kõlab umbes nii, et kui meil kohtunike ka pole panna, siis paneme ühe kohtunikuga või? Ei, no, lihtsalt on ajalooliselt tekinud lihtsalt täna sellised augud, et neid inimesi ei ole. No, tõenäoliselt mingi periood jälle tekib, kus me saame katta ja võib need komissionid tulevad omal ajal tagasi. Selles, no, kui ütleme, tegev koht komissariks saab see põhimõtteliselt ikkagi olla, kes on tegev kohtunik olnud ja oma karjääri lõpetab, kes jagab ka selle asja, meil ei ole mõtet ju tuua, ütleme, Ei, no see on selge. Raamatukogust mõnda inimesi sinna istuma. Jah, see on nagu loogiline. Aga selge ma küsin seda, et aga kes siis, nii-öelda, kui ei ole meil vaatlejad, ei ole komissar, kes siis kohtunikele vigu vilistab? Täna on meil selline süsteem, kus siis meie rahvusvahelise kategooria kohtunid tegelevad videovaatlustega. Ja nad on selles suhtes suur tänu neile, et nad selle oma panuse panevad, nii Peerandi, Alliko, Tanel Suusson lõpetas, tema teeb seda täna kõige rohkem oma vabast ajast, et nüüd siis need, ja siis männiste on ju, kes on rahvusvahelisega tohtud, kes oskavad videoanalüüse teha on ju, ja siis nemad teevad seda koos siis kohtunikega, neid analüüsitakse ja saavad tagasi siin, et selles mõttes on see asiläind iseenesest palju paremaks selle ajal, kui meil olid siis need vaatlejad, kes kunagi nagu, kes enam ei olnud ajakohased, ajaga kaasas käivad, ütleme vaatlejad, kes ei teadnud tänapäeva, ütleme, uutest korvpalli trendidest midagi. Et ma arvan, et praegu see on noortele kohtunikele on see väga positiiv, et nende vanemad kolleegid ja rahvusvahelise taseme kolleegid annavad neile tagasi sidet nendele mängudele, mida nad täna teevad. Kuidas otsustatakse mõne kohtuniku nii-öelda külmkappi panek? Otsustab Atso Matsalu teatud siis videovaatlejate ettepanekul. Aga ma pean tunnistama, meil ei ole keda täna külmkappi panna, meil pole kohtunik. Aga on pandud ju aja jooksul? On pandud, isegi see aeg on pandud kaks kohtunikku minu ettepanekul, nii et ikka pannaks. Ega küsimus on selles, kui ikkagi kohtunik selgelt nagu ütleme oma mingis siis, noh, ma ei taha öelda võibolla lohakuse nagu paha sõna, aga teatud kindlate kokkulepitud tegevuste põhjal, mida ta ei tee ja see mängu tulemus saab nagu mõjutatud, siis ma arvan, see kohtunik peab saama selgelt. Ka signaali selle kohta, et ta mingiks ajaks teda ei määrata sindele mängudele. Kas sa oled ise ka külmkapis olnud kunagi? Ma arvan, et Eestis ma ei ole olnud. Ma mõtlesin ka rahvusvahelise taseme. Rahvusvahelise taseme meil on raske öelda, sest meie ajal see kommunikatsioon oli kümned kordi hullem kui täna. Täna isegi võibolla sul antakse tagasi side viibaks, miks sa mänge näiteks ei saa või sa saad elistada selle määra aga küsida, mis seis on, siis selle ajal, kui oli Ljubomir Kotleba määra, lihtsalt siis noh, keegi ei olenudki talle elistada, lihtsalt sa ei aru, et kui sul paar kuud ei olnud, siis tõenäoliselt sa istusid külmkapis. Aga miks see nii, et kui mõni treener mängija saab võistluskeelu, noh, kui on seda ära saadetud või mingi otsuse vastu võetud, et nüüd jätab 2-3 mängu vahele, sellest saab meedias igal pool lugeda, aga miks me ei saa lugeda sellest, kui kohtunik peab jätma näiteks 2 nädalat või 6 aega vahele. Ebaõiglane. Jaa, küsimus mõnes mõttes on ebaõiglane, aga ma olen tegelikult viimasel ajal isegi ant tagasi sidet ja me oleme seal Korvpalliliidu kohtunikkomisjonis seda teemat isegi arutanud ja ma olen võibolla isegi tulnud sellel seisukohal, et me võime seda infot jagada. Ma arvan, et see täna ei tohiks olla, kuigi see ei ole tavapärane kunagi olnud, siis tegelikult ütlemegi see Aare, ütleme Euroliiga siis mängu või siis... No see kuidagi tuli välja. See tuli välja, aga mismoodi see välja tuli, keegi seda ei tea, tegelikult ei oleks tohtinud tulla välja. Et noh, pigem võibolla see ikkagi mõnes mõttes ütleme mõjutab seda kohtunikuga natuke psühholoogiliselt, kui ta uuesti tagasi tuleb ja sinna väljakule tuleb ja tuleb samasse keskkonda ja nende just selle sama mängu pärast neid võistkondi vilistama, noh tõenäoliselt meil ju korduvad on ju neid mänge nii palju on ju samade võistkond, et võibolla seal võib tekkida mingisugune
selline väike konfliktsituatsioon. Et võibolla me oleme üritanud nagu seda nagu natuke välgida. Kolleegide sees me seda anname teada loomulikult, sest noh, see on nagu loogiline on. Aga kas teda täna nüüd Delfisse peaks tooma või siis Postimeest? Ma ei ole, me ei ole sellele otsusele veel täna nagu selgelt jõudnud. Siin on plusspooled ja miinuspooled. Selles mõttes ebaõiguse mõttes on sul õige, see võiks olla. On ju. Aga teises mõttes jälle selle kohtu nagu seisukohalt võttes, et ta läheb sinna samasse keskkonda tagasi, et mis see nagu psühholoogiliselt jälle mõjutab teda. Et võibolla mängule see ei ole hea, kui me anname seda teada, me ütleme kõigile avalikult. No vaatame lõpetuseks natuke korvpalli laiemalt Eesti korvpalli, et sa oled väga pikka aega olnud Eesti korvpalliidu juhatuses, sa oled kandideerinud korvpalliidu presidendiks, miks sa ei ole saaks saanud? Ja küsimus, miks ei saanud? Noh, eks ma siis ju siis ei, sellel kui ma Jüri Ratase vastu kandideerisin, võibolla siis ei olnud seda korvpalli kogukonnas nähti, et see kõrgema tasemine riigiesinda võibolla on korvpalliliidule kasulikum kui siis ütleme endine kohtunik ja ettevõtja. Noh, eks seal olid need plussid ja pooled ja noh, tõenäoliselt tähtis on oluline, et ka korvpalliliidu enda nagu töötajaskond oleks selle inimese taga. Et see on ka nagu, ju siis sel momentil oli see töötajaskond ja see kontor oli rohkem Jüri taga, nii et ma arvan selleks oli ma ei arvagi, meil ju tegelikult nii väga põhimõttelisi selliseid erinevusi programmis ei olnud ütleme ja see kord ütleme kui ütleme Priit kandideeris siis ta kutsus mind kohe ja enda meeskonda ja noh mul lihtsalt ei sobinud ka sinna ütleme vasta siis kandideeris see oli osav käik no ma arvan jah, et see oli osavalt tehtud ja kindlasti noh Priit on iseenesest ju ambitsioonikas president eriti naiste korvpalli osas ja noh ikkagi panustab sinna hästi ja tundub, et täna on selline hea meeskond kokku saadud, et mingid selged eesmärgid on korvpallil täna ja ta tutvustas seda ja ma otsustasin, ma löön kaasa temaga, et ma ei hakka talle sinna kõrvale konkurentsi pakkuma. Vähemalt seekord. Ma lugesin sellest naiste korvpalli vihjest välja teatud iroonia varjundit. Ei, mitte otsed iroonia. Noh, küsimus, ma arvan, et täna on see teema lihtsalt üleval, et korvpalliliidu juhatus peab selle teema nagu võtma uuesti eri käsitluse alla, sest noh, ega täna, nagu sa ise tead, seisukord on ikka suht väga halb. No väga halb on see pehmelt. Ja, noh, ütleme jah, pehmelt öeldud, et noh, ma lihtsalt, ja miks ma viimase juhatuse koosolekul, ma võin selle väga avalikult ka öelda, võtsin selle teema üles, et me peame selle kohta tegema selgelt eraldi kohtumise juhatuse tasandil ja käima need punktid läbi, mis naiste korvpallist saab. Sest sellised numbrid, mida näitas meie see aastavahetuse turniir, noorte turniir, siis antka andeks, siis see nagu ei ole väga lootustandev, et me täna panustame sinna samadel võrdväärsetel tasemetel nagu meeste ja poiste korvpall. No sa oled värimehena ettevõtte juht, eks siis no juht kui selline, see on sulle omane roll, kas sul on selline presidendi kepike siia manipõues, et ikkagi üks nagu võiksid selle asja siin enda kätte ka võtta ja hakata mingid oma suunda lükkama? Noh, ma ei tea, nüüd oma suunda, aga noh, ma arvan, et ei kindlasti mul ta veel põues on, et ma kindlasti kaaluks kindlasti uuesti kandideerimist ja selgelt mul mingid nägemused Eesti korvpallist on ja võibolla mõned asjad ikka mõtetest teeks teistmoodi, aga noh, üldises kontekstis täna meie ikkagi Eesti korvpall on suhteliselt selge visiooniga ja plaaniga, noh, kuigi ambitsioonid, nagu kindlasti sa oled ka ise lugenud, see on väga kõrged, ütleme, jõudmine sinna ja väga juba ja medaliteni ja nii edasi, aga noh, ambitsioonid peavad olema iseenesest, aga kindlasti, mis punktid mind täna kindlasti just nagu teevadki murelikuks, üks on naiste korvpall, Ja teine on kindlasti, ei ole mina veel saanud täna aru sellisest fenomenist nagu Audentes, nii et need on kindlasti mingid teemad, mida võibolla mina nagu natuke vaataks teise nurga alt. No sa oled kaua korvpallis olnud tegelikult, et kas sa näed, kas korvpall on Eesti noortele, Eesti inimestele sama tähtis kui võibolla 80-90 aluses?
noh, kui sa vaatad saalis eks näitaja on, kui palju korvpalliga eks vaatama saan iseenest. Kui me võtame täna koondiste tasemel, siis on meil ju seis iseenest väga hea, käiaks ju väga palju vaatama saan. Noh, Eesti liigas sa tead ise paremini, sa käid kõik need saalid läbi, noh, võtame täna Rakvere, noh, see on antikorvpall, vanast oli Rakvere puupüsti täis see suur saal. Nii et ma arvan, et see mingisugune huvi on kindlasti läinud vähemaks, kui oli, ütleme siin teatud, noh, ma ei räägi 90-ndates, siis me mängisime nädala lõppudes pikka voore, siis olid need hallid olid täis ja aga ma arvan, et täna me Kalevi ja Tartu mängulus hakkajalu puubisti täis ei saa ja seisukohad ka vist ei saa. Nii et kui me selle võrdluseks täna võtame, siis kindlasti see selline huvi on kadunud. Ja. No ütleme, kui me olime noored, see on tore alati väljendeks omal ajal, no siis ikkagi võis öelda, et korvpall oli ikka nagu rahvussport, no, see oli nagu ikkagi A ja O ja seda kõik jälgisid ja noh, nagu korvpalli romaanistki võib lugeda, kuidas ütleme, kogu Tallinn elas mingi Kalev mängu rütmis seal omal ajal ka, kui need tähtsad mängud ja turniirid. Mida teha, et see olukord taastuks? Kas see üldse on võimalik nagu taastada? Ma arvan, et ei ole. Võtta, täna on ju kõiksugused meedia, igasugused vaheme, kõik mängud on ju kantakse üle ja tänapäeval see inimene on nii palju ikkagi mugavaks muutunud. No, kui sa saad kõik mängud täna Delfist kätte, ütleme. Sa saad esiliga mängud ka kõik kätte. Et ma arvan, et on väga keeruline taastada seda olukorda, mis kunagi oli. Et sellel on kindlasti oma mõju. No, ja eks noortel on ka palju muiduvisi juures kõrvale tekinud kõikide muude lõbudega siin elus. Et ma arvan, et see ühiskond on lihtsalt nii palju muutunud. Aga iseenesest ma arvan ikkagi sellise koondise tasemel on korvpall meile tähtis ja kindlasti jääb tähtsaks. Ja noh, see on ka korvpalliliidu ju number üks roll on ikkagi, et meie koondis oleks heas konditsioonis ja parimad saaks kõik siin mängida, kuigi väga kahju tundub, et tänu selle FIBA ja Euroliiga konfliktile me siia maani ei saa oma parimad koondist näha ainult kui finaalturniiril, nii et see on ka veel üks mure, aga ma arvan, et see ei taastu selle tasandile. Ma ei usu, et me täna näeme selliseid ütleme maja korvpalli saale täis olevaid lahinguid, ütleme Tartu ja Kalevi vahel või mida iganes, aga noh, selles mõttes jälle väga tore kaardil on tulnud sellised uued klubid nagu Keila ja Pärnu ja Keilas, nagu ma olen aru saanud, rahvas käib ikka vaatama, see saal on suht täis ikkagi. Saal on ka väike, et seda. No, saal on ka väike. Aga annab efekti juurde. Annab efekti juurde. Minust ongi, olgu see saal väiksem, aga kui ta on seal rahvas sees, seal on kõigil parem olnud nii mängijatel kui kohtunikil ja kogu see atmosfäär on väga korvpallile ja väga oluline iseenesest. Et selles suhtes on jälle positiivne, et sellise uurde, aga noh, ütleme, mis siis täna sellise nagu Rakverega teha, kus on kolm pealt neli vaatajat istub sellises suures saalis, mis me teeme nendega, siis noh, midagi pole teha, aga noh, nii see olukord täna on. No väga tore, igades oli Atsa sinuga vestelda kohtunike asjadest ja nüüd lõpus siin korvpallist üldisemad ka, et suur tänu tulemast sulle. Ja aitäh sulle kutsumast. Ja see oli siis Peep Pahv jaajupäete järjekordne saade. Kahe nädala pärast räägime mõne uue inimesega ja mõnest uuest spordialast. Peep Pahvi ajahüpped tõi sinuni Unibet. Mängijatelt mängijatele.